Tarbaɛt n yilmeẓyen n JSK. Tarbaɛt ḥemmlen Leqbayel anda ma llan. Imaziɣen di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ḥemmlen awraɣ d uzegzaw. Dda Larbi, mebla ccek tḥemmleḍ akken ḥemmlen akk Leqbayel tarbaɛt n yilmeẓyen. Zemreɣ ad tettuɣ akk. Zemreɣ ad tettuɣ. Tettuɣ, ma d yemmut tettuɣ ara JSK. Aywa. Ɣef wayagi tessefraḍ fell-as? Ssefraɣ, xedmeɣ-d yiwen usefru, ur ẓriɣ ara, wellah ma lukan ufiɣ les moyens ad tt-icnu Ɛellawa, Ɛellawa iḥemmel lḥamas-nni irkelli, akken s-nniɣ. Kkseɣ-ak aɣilif. Kkseɣ-ak aɣilif, je vais rentrer en contact nekk d Ɛellawa. Ad s-nefk asefru akken-inek, ncallah, ad t-id-icnu d tizlit. Ad tili di lxaṭer n widak iḥemmlen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, anda ma llan, n imyuraren, n imḍebbren. Yak. Le staff administratif, technique. Ad nsellem ɣef Crif Mellal, ncallah. Ih, sslam d ameqqran Crif Mellal, Ɛibud, Nassim Ben Abderrahman. Irkelli, widak n zik irkelli, yak. Dderri, d Kufi, d Ɛennan, d Wahi, irkelli. Ad ten-iḥrez Rebbi akk, ncallah. Win immuten, ad t-irḥem Rebbi, ad sen-irzeq Rebbi lǧennet. Wid mazal ddren, ad sen-irzeq Rebbi leɛmer, ncallah. Ih, attan di lxaṭer le comité des supporters, le comité national des supporters de la JSK, n Mass Lyas, Crif Mellal, Mass Saɛid n Tirwal. Allah ibarek. Ihi, ad aɣ-d-tawiḍ, ihi, asefru-yagi, ad yili di lxaṭer-nneɣ irkelli, wala widak i d-iddan daki deg uṭaksi-yagi. Ncallah. Nniɣ-as ad m-hduɣ azul meqqer a tarbaɛt n JSK. Tarwa d-irebba Jerjer, d at nnif d tirrugza, anga ɛeddiḍ am neḥḍer yid-m am ass am zekka. Leṣnaf n llebsa mfazen, rnun ccbaḥa i unnar. Imferrǧen ismiferḥen s lɣiḍat d yimenduyar, ad ẓemmiḍ lebsens allen i wid yellan d izukar. Lukan mačči d kemmini, aṭas ad aɣ-iruḥen. Ad nettu lejdud-nni, Masinisa d Yugurten, Dda Lmulud Mɛemmri, yessefla-aɣ-d ayen imeḍlen. Yis-m i yezher unnar, d asuɣu si yal tama. Fkan-d irgazen idurar, at nnif akked lḥerma, isem-im ibab-d am lefnar, yeḍwi igenwan lqaɛa. Tanemmirt a Crif Mellal. Tanemmirt-ik, ad ak-yaɛfu Rebbi. Attan ihi, i keččini a Crif Mellal, Ɛibud, i keččini a Ben Abderrahman, Cwiyex, Mass Kana, les membres du comité des supporters, i keččini a Mass Saɛid n Tirwal, imi wigad i yettḥebbin irkelli tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel anda ma llan, nessaram i wakken ad terbeḥ taqbuct tafriqit, nettat d le club n Sfax di Tunes. Ncallah. Uqbel akka. Ur tettuɣ ara Belkalem. Belkalem, tɣayes les photos, wallah. D ajwar, Belkalem. Belkalem, oui. Tḥemmleḍ-t? Ah, oui. Ihi, d sslam i Belkalem. Voilà. D ttsellim fell-ak, Dda Larbi, d sslam fell-awen akk leḥbab i ɣ-d-ittwalin deg umaṭṭaf Saɛid n Tirwal. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.